Abe dohot horas, dison, jongjong au amanginang, situa sikat pasaribu, mewakili Parhalado Nihuriata HKBP Kebayoran Lama, pasahaton, selamat hari Minggu madihita saluhutna amanginang, naposo dohot sude ruas ni nahu haholong hami di bagasan goar ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Naman dohoti parmingguota di bagas joro ni Tuhata suang songoni naman dohoti parminggota melalui live streaming di bagas tabe. Masuk mahita martangiang nahohom. Amin. Goar ni mingguta sadarion, ima minggu paduahon dung Epipanias. Topi ni mingguta sadarion, ima debata para siroha na manotong. Natar surat di Pesalmen 30 ayat 6 sahat rodi 10 sada. Tapuk kama parsaurata dohot Tuhata, marende mahita, sian buku ende, nomor sia, ayat sada dohot 2, hupuji holong ni rohamu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Mandok mauliate mahamu di amai, na mangaroro hita sian gonggoman ni haholomon. Jalan nau pausaton hita tubagasan harajaon ni anak haholongan ni rohanai. Haleluya.
Tangiang Mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan amanami na di Banua Ginjang di paboton hodo tu akka parohan nasian purbai marhite-hite bitang naung tubuh anakmu nasasadai sondangi marohanami asa hutandahami haporseaon nasitong marhite-hite ibana asa terbain hami dohot mamereng hamuliaon sogot marhite-hite anak haholongan niroham Tuhan Yesus Kristus amanami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata nani enet sian 2 Korintus 10 tolu ayat 10 sada. Ohon pe ale akadongan sailas marohamuna sai olo mahamu patoguon jala apoan sada ma pikiran muna radoti hamuma damei asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian tuhata debata laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Lucy
tatopoti ma dosata nagodangi, tua dopan ni debata, tapaunduk marohata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami, Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahulahami marhite sian pangalasyon nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi pangoloyon nami di hisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudoho hami di dosa nami alai natar sol bagi dohami nuaing alani asima roham dihami ale debatanami pardenggan basa jala para siroha doho alani anak aholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matondim ton di parbadia itu rohanami be. Asa terbain hami mangoloi di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan nasora suda. Napi narbagam diaka naporsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi ma baga-baga ni debata, taringo tu hasesaan ni dosata. Para siroha jalapar dengan bahasa do Jahoba, lambat tarimas jalapar siroha godang, dang dibahen tu hita hombar tu akka dosata, jaladang dibaloson tu hita hombar tu akka jatotta, songon asi ni rohana, ama mida akka anakonna, asi ni rohani Jahoba, diakka nama kabiari ibana. Hasangapon madi debatana di ginjang. Amin. Masa
tajaha mahatani tuhata, turpuk ni ari mingguon, nani enet sian epistel, sada Korintus 12 ayat sada, sahat rodi ayat 10 sada, tajahama amang inang marsikat sorin. Alai dipangidoro haku, ale akadongan, naing matorang boton muna, taringo tu akka partondion. Ai di boto hamudo, naung hira di tobu jala di sarat dohamu, tu akka gana-ganaan nama nunggu-nunggu, uju si pelebegu hamu. Di baheni, hupa botohon matuhamu, dang terbain halak, nama katai marhite-hite tondi ni dibata, mamurai Yesus, jalaholan marhite-hite tondi perbadiado, targoar Yesus tuhata. Ragam do para siroaoni, alai sada do tondi. Ragam do ulaon di huria, alai sada do Tuhan. Ragam do hagogoon, alai sada do debata, nama korhosa di bagasan sasudenai. Alai lahu manupak do dihasa di basa-basahon, jala di pataridahon tondi tu ganup. Ai tu nasa daon do leon namar hite-hite, tondi habisihon, alai tu nasa daon, hata parbinatoan, marhite-hite tondi nasa sadai. Tuna asing museh hu haporseaon di bagasan tondi nasa sadai, tuna asing huaso pamalupon di bagasan tondi nasa sadai. Tuna asing gogo patupahon halongangani, tuna asing patureonon, tuna asing namandani ragam ni tondi, tuna asing muse makatahon ni hata naleban, tuna asing pajojonhon parhataani. Alai salut nai dipatupa tondi nasa sadai, ai asing be di sagihon itu ganup guru lomo ni rohana, ola ni ido sahatna, martua do halak na tumangion hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Hati dakom maha porsiautai songon nahia ni hati dakon ni dongata sa porsiaon disandok portibion rap mahita mandok au porsea hoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhumon ni si Latus, na matetarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubana toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo,
lau hundul kisiamon di bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana sogo tutanoon, mangumi halak na mangolu dot namate. Au porsea, diton di porbadia, jala dong sada huria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu dosogot daging nyala naung mate, dohot dihangoluan nasorat sudah. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sude ruas HKBP Kebayoran Lama na adong di gerejaon. Dot sude nama dohoti sian aplikasi YouTube live streaming. Ujahon ma tikting namasa dihita di Minggu sadarion tanggal 10 Januari 2022. Minggu padua hondung Epifanias dohot topik ni mingguta ima debata para siroha nama noktong na parjolo sermon guru-guru sekolah minggu di Patupa di hari Jumat tanggal 21 Januari 2022 mulai pukul 20 WIB ni uluhon ni amang pendeta Jeffrey City Down MTH melalui aplikasi Zoom. Paduahon pelian dohot amplop lau mencegah penyebaran pandemi COVID-19 sia mulai sadarion tanggal 16 Januari 2022 tapa punguhon ma peliat tujolo nilanggatan duk sidung jameta olan sahali ima persembahan sada A sada B diakoni dohot pusat jadi adong opat amplop pun langsung masa hali duk sidung jamita tabuat tu jolo. Dungi ipangi dohami asa unang mangalopit aplopon. Ibedo hafal asa unang murai i lopit-lopit jadi langsung mai pamasuk anon. So ini mah buah-buah dihita saluhutna taringot tu pelian dohot amplop. Napa tuluhon? Namar bagas tikting parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma dongata Julistar Posma Ulitua Purba anak niamata Nelson Purba Nahinan tubuh ni Inata Ratna Boruhutapea ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama ngaringanan di jalan Tanah Kusir RT 001 RW 010 nomor 30 Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Dohot Orwana Dewi Puspita Boruhutapea Boruni Amata Bambang Basuki Tubuni Inata Kartini Ruasni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Nama ringanan di Gang Melati RT 06 RW 08 nomor 12 Dukuh Muncang Desa Jati Sawit Kecamatan Bumi Ayu Kabupaten Brebes Jawa Tengah. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2022 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Jadi di sama di Patikos manangi ralat nah ilian ison tanggal 8 Januari ale natikos ima tanggal 20 Januari 20 Januari ima ralat saya di pasu-pasu tuhatta manasida nanaing majalo pasu-pasu parbagason na paupaton rapot huria di hari Sabtu tanggal 22 Januari 2022 mulai pukul 8 WIB maringanan di Aula Sopo Praja lantai 2 Patu Paun Nihuriatta do rapot huria ima lao menetapkan program pelayanan dot anggaran huria tahun 2022. Pinangido tu sude parhalado na aktif ketua seksi dot sude dewan dot utusan sian Ganub Bajar
asarro madohoti rapot ruasi. Ala mamereng situasi dohot perkembangan pandemi COVID-10 sia sonari sesuai tu hasil sermon para halado utusan sian huria gaduk bajar holan tolu halak dok asing ni parhalado manang dewan manang seksi na di dok naking. Napa opaton dak danak nasorang. Nah di hari Minggu tanggal 8 Januari 2022 di bahasa-bahasa Hotu Hatta do sada dak danak bawa di keluarga Sondi Pitor Manahan Silalahi, Maria Karina Aprilia Borusiagian, maringanan di Jalan Sawosada Blok FA 9 Sia nomor Pitu sektor Pitu Bitaro Jaya. B. Di hari Rabu tanggal 12 Januari 2022 di bahasa-basahan Tuhatta do sadadak danak bawah di keluarga Roni Hasudungan Marpaung Sarjana Teknik, Maria Febriani Borusi Tohang ahli media keperawatan, maringanan di Jalan Praja Dalam B nomor 30 Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Songoni ma hujahon hami tik tingon Tuhatta ma nama dengani hita on saluhutna horas ma. Dami ni dewatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti akate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani dewata berita nauli terpuk dihita di manuguton ima natar surat di Psalm bidu 36 mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat 10 sada. Tolhas rodi langit doa kasini roham ali Jehovah. Tolhas rodi yaka obud do hasit tongamu. Subuk nakaduluk ni debatado hati gorammu. Docon aek na sumardo akka panghumu. Di parmuduhodo jolma dohot pinahan ali Jehovah. Tung narga situtudo asini roham ali debata. Jadi marhapurusan di perlinggoman nyabong mudo akka anak ni Yolma. Di hamahapun nasida do tabo-tabo ni bagasmu. Jala di pain pokodo tu nasida siap batang aek niaka hahi caumi eden mi. Ai di labung mido mual hanguluan di bagasan hati uron mi hidahami hati uron. Sai panene ma asini roham tuaka natumaddaho jala hati gorammu tuaka naujur marroha. Ima sahatna. Hamurian itu hatta nunga gabe sadap
pengakuan na umum di hita, songon halak na persea hita medok yang go debata ima debata para sirohana manoktong. Alai mulo tado debata para sirohana manoktong jujud doi marjahan tuaka naung tajalo di bagasan nguluta. Jala sobal doi pengakuani alani aka natajalo di narikot di pernguluan sigano pari sian tiki tutiki alani naing dibabagas do pangatusiota jala diaraho do hita marhite-hite jamita manugoton tulapatan ni asini rohani debata na manoktongi jala manghuton panidangion ni parpesalmenido naing dipatolhas tuhi talapatan ni asini rohani debata na manoktong. Marhite asini rohani debata pataridahon na diukap debataro hadirionna nguluna tunasa natinoppa di Portibion. Tarlumui mai tuhita hajol maun. Asini rohani debata namanoktongi namarlapatan dakkeamuba. Asini rohani debata. Dan asini rohani debata sedarion tu asini rohani debata marsugut haduan sahat tu tahun nanengro. Aduldo sumurung asini rohani debata sian natatusi dohot nabui tapatupa di bagasan nguluta taringot tuna marasini roha maradupon aka dongatta yang go para sini rohaun na jujut tapatupa sai pitoranong go dipikiratta lau patupahon asini rohai aka syarat-syarat bagaimana kita akan menyampaikan belas kasih dan rahmat kepada sesama manusia. Alai yang go debata daksoni. Debata tanpa syarat dia memberi kasih karunia. Na manoktong tuhajal mau. Dang di debata asahuasiho jolo topoti dosam asahuasiho sama. Alai di bagasan kehidupan pardoso taiduhi tadi asi debata. Marhite asini roha namanoktong dipatupa debata hubungan na adil jalana sitong siad dirina maradopon saluhut nasa natinopana. Dang dia itong debata tu hita au suburung wow debata au hamujol ma perdosa. Apakah saya pantas untuk mengasihi Anda sebagai manusia, saya sebagai Allah? Tak ya. Didok debata semua. Anggo hita jujutab do hita madok ai utibu dodo sumurung godo. Pantaskah saya untuk mengasihi seseorang yang hina,
dan penuh keberdosaan. Alani saya terus do mardalan asini rohani dewata di patolhas di leon jala dijamin dewata do asini rohanai lau marmudu-mudu kita di bagasan mulutta jala dewata menjamin kehidupan ciptaan Tuhan di bumi ini. Alani macai bidang situ tudo asini roha ni dewata. Daktar bayak kok kita so dia tibo ni asini roha ni dewata. Bagas ni asini roha ni dewata dohot bidang ni asini roha ni dewata. So na hinati dakon ni Apostol Paulus tu Huria Efesusi naing mamalo hamu mangatusi rap dohot saluhut akan abadiai gajang nga dohot bidangna bagas na dohot tibona lau tumadda holong di rohani Kristus na mangatasi nasa pangatusio asa sahat tuhamu sadok haguguk ni dewata. Yang go asini rohani dewata ima songon daun ni langit siat tanon diaka nama kabiaribana. Asini rohani dewata nama noktongi mangiuto perpesal menakin ima marhite nama dok tolhas rodio budo hasito ngamu subukod duluk ni dewata do hati goramu docon aik nasumar do uhumu asini rohani dewata nama noktongi ima naso haduduan daktuk hapistara daktuk parbinotoan daktuk gogo ni jolma lau mabain ukuran tu asini rohani debata na pinatol hasna tu natinopana jala dangadong daboy membatasi asini rohani debata manang BHP malo ni jolma manang BHP gugu ni jolma manang BHP sinadongan ni jolma deng boy sopolon na hasasaut ni asini rohani debata tu halak na ni asian nai jala di bagasan asini rohani debata do tatar hasitongan hati goran nang uhum ni debata namar lapatan dangadong nanggo sat topik manang sada sudut na met di Portibion na sebui ditembus asini rohani debata na sosahat asini rohani debata manang na tu dia pe jolma disuhi-suhi ni Portibion Allah dapat menjangkau dengan kasih dan kemurahannya. Manang nasongon tadiang nahapudua peibana. Tukdo asini rohani debata lau maddapot nibana. Asini rohani debatai didok muse di permudu hodo jolma dohot pinahan ali jahuba jadi holan ala ni asini rohani debata boy mengulu jolma dohot pinahan marhite-hite pengakuan nasongonima ikon toktong do hita di
partikian sinuaingon mangatusi dohot makanguluhon asini rohani debata na marmudu-mudu kita. Totu do tadok di partikiata sinuaingon alani asini rohani dewata do ubain na mangulu kita. Sorong tubuh dipikirata manangalana sumur kita ubain na mangulu kita. Sotuk tayetong manang alani malotta. Alai mulubui jala tau hita malua sian ragam ni ancaman na mengancam kehidupan ni hajol maun dia kepartikian nasalpu. Na pasti nanaing dohonotta asini rohani debatado mangaleun salut nai. Molo-olo pehita taat tu protokol kesehatan asini rohani debatado. Napatau kita taat gulang gojol mana jugul. Dangol taat tu protokol kesehatan. Gabe marmara ibana alani. Alani dada alani hadiriotta. Gabe saat mahita tu pengakuan sonani dok ngadia tu alwi. Tung arga situ tudo asini roham ale Jehovah. Betapa berharga kasih setiamu ya Allah. Mangatusi hina arga ni asini rohani debata. Daksai marhite holan namad do sabing. Alai ikon marhite-hite parsawaran nasitong. Dohot debata. Parsawaran nasitongi marhite-hite parsobot tatu ibana. Di bagasan ibadah. Jala di bagasan akapar sawarat tatu debata di bagajorodo naingbui lam hilalauta kenikmatan bagaimana kita menerima kasih setia Allah di dalam kehidupan kita. Muladong halak di tiki pada narubi di lelei musuna namarika di duibana masuk tujoro jala sahati bana tu meja perpadanan nadong di si kerubim jala dilinggum ni habong ni meja perpadanan kerubimi banaso gabe dembui usiron di manangisi ibana siya ni. Salelik suarong haputusan siya debata taringut tu dirina sadiri. Songonido asini rohani debata nabui mangodihok kita. Di bagasan sude ngoluta alani ragam hajahat do pardo sauta nang rohita tulinggom ni habong ni debata asa dio dingi hita dipadua hita di bagasan asini rohanai. Kut didok muse dihamahapun nasida do tabo-tabo ni bagasmu. Anong ko rumang ni pilihan na di pasahat di bagajoroi na di pangan akamalim songonido na torop. Jala ido na di son. Di hamahapon na sida do tabo-tabo ni bagasmu. Halak na majalo asini rohani debata di bagasan parsaora do debata di sido hita di pamahap dipuaskan
karena kasih setia itu sendiri. Jala dipainum sian aek kahicaun ni Jehovah. Alani asini rohani debata Jehovah mangaleon sikop di parngulun ni naro madapot ni bana. Mulu naing menikmati asini rohani debata patut dohita lemak kasih holi dohot makarikoton perseoran dohot debata. Mulu tasukun naing derita song dia dohita. Oro tubaga joron lau majalo asini rohani debata. Tutik kinaneng ro gabe adong ko tantangan di nguluta songon halak Kristen. Marhite-hite pandemi COVID-19 sion alani ibadah live streaming nungalam di pasomal ngaing kita di bagas tabi bui beribadah jala ratu jolo gabe bahagian kehidupan ni lumobiak kana poso may. Melusong ini so tungbui masa di tengah-tengah ni huria, di tengah-tengah ni warga gereja. Bui ro di ibadah di gereja on. Alai di tangan na handphone menghitung ibadah di gereja nasi. Kemungkinan itu terbuka saat ini dan ke depan karena teknologi. Dan di bagasan sada perseoran di tengah-tengah di huriob yang goto di nalai nunga di nasing. Jala tantangan masa depan pilihan semakin banyak. Nunga saya duluan nih kita do di dia do lopa-lopa na tumabu. Lopa-lopa ni se do na tumabu. Lopa-lopa ni padita dia do na tumabu. Dalam penyajian firman Tuhan. Alai nama cerikot lau majalo asini rohani di bata persekutuan orang percaya itu adalah bagian yang harus dapat dihayati oleh semua orang percaya. Dan hola nasal pajupak kita. Mulu rak beribadah kita di gerejaon. Alai naing bersekutu kita di bagasan asini rohani di bata. Di bagasan pengakuan di parpasalm ini di labung mido mual hanguluan di bagasak katiuro mido huida hami hatiuro sebab padamu ada sumber hayat dalam terangmu kami melihat terang. Ya di sibo hindi di bata marsinodang tuhajal maun di sima Jepang hanguluan nagok hanguluan natar pasu-pasu jala najupangan hatuau songon
naninok na di bagasak katiuron ni debata huidahami hatiuron. Sabalikna molodang di dajol mabe debata di bagasak nguluna nung ngagola pibana. Dalam mardala dajol mana sumarnida debata di bagasak nguluna mardala di dalan hamatean. Alay marhiti-hiti pardalanan natadalani di hari pasapuluh podope bulan Januari di tahun 2022. Gajanggo pe sidalanata jaladodo pe pardalanani. Alay nanang pasti honot tasaunari hatiurul ni debata manodangi pardalanatta. So nandido ni Tuhan Yesus audo panodang ni portibion. Nasa namanghutonaw dang mardalan dinahulong. Nang ihutonot tatoktong Jesus di pardalanan ningulutta. Ay mululam gola pe portibion. Manangala niya hape. Mulu Jesus do tehuton. Disodangi do pardalanan nanaing dalanata. Mardala di hatiuron na do hita. Manang di dia pe hita mardalan. Naik pasti honot tado Tuhan Yesus do na tehuton. Namardala do hitan waeng dia ka periode ni ngulu ni hajol maun na mungkin mulo dibereng sian sudut pandang kemajuan teknologi sai hirana di sodangi sadahati uron nai baru do portibion alani teknologi. Alay sabalikna nabuy do hati uron nai barwi di mulana lam leleng lam rerup lam sotiur bahkan itu menggelapkan mata dan arah perjalanan kehidupan kita. Alani manangah HP nanang masa di parnguluan ni hajol maun muluso dipakai di bagasan lomo ni rohani di bata itu mampu menyesatkan manusia di dalam kehidupannya. Holan marhiti-hiti tuata Yesus Kristus dok. Kita bui mardalan di bagasan hadiurun. Amurian itu hatta tabigino nakit ditikting di hari Sabtu di Patupado rapot huria. Nakpe terbatas. Tulu sian ganuk bajar. Marhiti-hiti turpu episteli manasing-asing do. Si Leon dan ni Leon ni Tod di Parbadia. Tu ganuk palak di tonga-tonga ni huriay. Manang naing siya tonga-tongata gawe parsidohot di rapot huriay tapak kema si Leoni sebagai jawaban asabuhi kita memantulkan sinar panodang nasihat Tuhan Yesusi di bagasan nguluta. Dambuy sekon dohot kita lau patol hacon. Ay Tuhan Yesus sadiri rumadok hamudo panodang ni portibion. Marhiti-hiti program kerja nanang dipatupa di tengah-tengah ni huriata di HKBP ke Beura Lamaon.
naing patupahon sada sinodang nabui menggerakkan menggairahkan semua kehidupan warga jemaat ke depan pada tahun 2022 ini. Daksai be dohnota ngabe dah ngabui be songot tahun nasalpu. Alai ahama nabui marsinodang papatarhon asini rohani debata namanok tongi di tonga-tonga ni huria tua katik kinanengro ima bagian ni pergumulan ni ganuk na porsea naung menikmati asini rohani debata namanok tongi. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma rohanami di huali Tuhan debata manami. Ay manok tongdo asini roham. Napatukon salhutna. Jala di bagasan Tuhan Yesus Kristus na dipapatar marhiti-hiti ngulunaido sikop asini rohami. Ima haluaon hanguluan hasonangan. Jala patau mahami. Lau papatarhon nang asini roham marhiti-hiti pakubasion. Do panggulmito ningulunami. Tarlumu biali Tuhan marhiti-hiti nanaing dipatupa di hari Sabtu nanaing ro rapot huria di tonga-tonga ni huriam di son. Asa pasu-pasumu jala tupahamu rapoti mabuat haputusan. Gabibui huriamon marsinodang patiurhon pardalanan ni ruas ni huriam. Pasu-pasu na manguluhon paditanami. Pasu-pasu songoninang sudi parhalado. Jala tupahi na sida patupahol lomoni roham. Songoni huwak kami tujulom. Dongan nami na majalo din gabasa dohot asini roh asyako marhiti hasosorang ni danak di tonga-tonga ni keluarga nasida. So di Peter manahan silalahi Maria Karina Aprilia Burusiagian dohot keluarga Roni Hasudungan Marpaung Maria Febriani Burusitohang. Leo di nasida bisuk do tapi staran nang asini roham. Lau pagodang-godakon mangajari manugunugu danak na pinalumehom. Asa nasinodangan ni hatam ngulu nasida. Jala akayanakon na marsinodang. Lau patol hacok katiurun nasyakoi ngulu na muse di pudi-pudian ni hari di tonga-tonga ni Portibion. Uwak kami do nang anak komu nanay panyong joko pardo nga sarepeon Julis Tarpasma uli tua purba dohot Dewi Puspitasari Burhutapea. Saya matok tongale Tuhan na mangukap rohana sida paloacok ko ali Tuhan Yesus. Manguluhon na sida di bagasan pardonga sarepeon na sida. Pawahodo raja, hodo namanggongom na sida. Berserah diri na sida tulumani roham. Jala-jalaon na sida denggab basa. Patukom makanarikot
di pardongas sari piaun nasida marhiti-hiti panempak mudohot asiniro kami asalam uduk jala serep nasida di yulum lau pasangapon guarm sok songonima huwa kami tuho karuas ni huriam namar sahit amak situa M Siregar inang nyonya situa D Simadutak Rosmala D Bursilalahi inang nyonya situa M Pasaribu LLM Borsitopul inang nyonya W Simajutak Boru Tagalung nyonya situa R Sitanggang Peti Diana Boru Siregar Erika Boru Purba amang situa M Hasi Hobbing nyonya Sijabat Rosianim Boru Silalahi Edward Sibolon nyonya Naibaho Rasuna Said Boru Sibolon mangiring Sydney tua Sidi Daun inang nyonya M Hatabunan N Boru Simajutak situa Edward M Tabunan Dr. Andus Iwan BM Tapubolon Tony Nahal Hutapea Ridwan Irianto Situmorang inang nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Bursirait Dotrop Namar Sahid Naso Adong Diwarta Jematon Dotak Kana Matua alani hatuau ni pamatang nungalabakol nasida morot siap bagas nasida asimaroham suatu turuhan nasida parsihoton ni haporsiaon dihoali di Batama nami jalaunang maddele nasida alai satok tong dungo nasida maddalani akkari-ari nguduna pehonomu tangamu nabadia nalabok nagok asingirokai tu pamatang nasida asa bolong nasa simo ni sahit jala margugo na baru nasida hut makamu alteon sudedeng kabasam ala di parmudu-mudu ho dot ileuqa asingiroham marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus tu nasida songoni dohot ruas ni huriam namar ulang tahun dohot namar ulang tahun pernikahan dilas ni roha na pinapatarmu marhiti-hiti pangiring-iringmu di nasida setupak manasida di bagasan nakaulonna hut marlas ni roha mamuji pasangap guarmu dohot makamauliatehun sudeding kabasam mauliate madihuali Tuhan Dewata manami patau mahami mangatusi makanguluhon dohot mangalusi asiniroham naso halopon jala na manoktongi di bagasan ngulu nami songunima dohot akka ibadah na mangihut di tengah-tengah huriam di son paso-paso mayali Tuhan gabi hasangapon kemuliaon di guarmu na badiay neng mulak kami siya baga jormon tu bagas nami be say suru-suru amu makaliangi hami asa tolhat kami di bagasak kay pason di tengah-tengah di bagas nami pajupang dohot keluarga nami ali Tuhan Dewata manami sikopdo di julum salhut na pangiduhami pasaut jala patulus may di bagasan asidot tol ngiruham marhiti-hiti Kristus Yesus Tuhan nami amen pare demahita laos tapapung apil lihat tatu julu sian ede nomor 265 Thank you.
Matang yang mahita pasaton piliata tu dewata. Ali dewata manami na di Banua Gijang. Odo haruruan ni salut si leon dadinggan. Dot nasa uli bahasa na mauliutus. Pasatay masya nani demi tu kami pilihan nami tu. Sejalo may gebe wap na utus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tengah-tengah ni huriam. Dot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalamutan dahami godang ni si Deulio mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malo roham di Banua Tongaon son na di Banua Gijang. Lea matuhami sadarion hanguduan siapa hari. Say sama dosa nami sama panesa nami di dosa ni doan nomor dosa tuhami. Unak kami tugihut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Maho. Disodakon Tuhan Dewata Ma buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan Dewata Ma buhina tuho. Jala di pastorhom madamena tutodim. Dihamok kamanami inanami atas warni perhalaru nama kubasi di bagasan menuton dohot organis pemandu lagu dohot petugas ni multimedia pasatami ma tuhita salutna selamat hari Minggu madita salutna horas.
Tuhan.